Baithalang so police station case number 142023 along bang-ke atum arona tengki klema joksi kijok long pamilo. All Party Hill Sidar Conference Thihek Pen APHLC Asong Pen West Karbing Longarlo MEC Constituency Sirkep Angkang Pialong Automaste Mate Indian Constitution along Kitok Dak Article 244A Parman Airset Pungset K long ria Parman Kachisong along Sar P Sar Pupen Kichenglok Giturmi Ove Lisonim So Aklimang Paratum Chitudunsi Kachisong along Klamalong Chisong Duno Armu Chijeng Kedam Kachisong Aron Alu Chok Tim Kavela Pen Suluk Sudakatumon Kipajap Do Pua Koi Kipipensi Raikom Asaikhi Tumpen Bangkep Jasimet Bikram Hanse Samson Teron Kursing Timung Chesong Be Navakanta Kathar Baliram Kro Malongiri Teron Dhuneswar Rongpi Chesterfield Kro Napen Aman Phangchu atum aphan nep ingnang ponsi Hen Kangsam Nikrep Phuan Bengpono La Sophie Bail Chewan Pen Chepanjoksi West Karbing Long Judicial Magistrate First Class Pini Kijutsi Akang Sai Pen Pajokpono Aroning Tier 8 Pen Kang Chapen Thanga Koya Vipin Pen Kijokilong Thua Pot Kiru Pipono Tangte ang tonalam APHLC la khaing koi baithalang so LA Committee ami pu Bikraman se lapen APHLC Law Secretary Samson Teron pen lamthi chipaklang pon labang so rally West Karbing Long homosti sirkep long nidum bacetang tuglo lapen ha kijut ni ner kep an 8 constituency long kele an bangke nilitum phan bangke patum phan nilitum phan nang irresponded lo arrest nilitum phan dak district jail long nilitum phan nang bilo ni krep ho nang bilo la so phinil tum bail pen wangsi court long nitum apor achiklo jonwang che hajir sinitum ningkan hinia bad lo di ningkan hinia bad nitum court long chewan lo court tum nang ke hang teng pen tu man pc so teng pen chewang lo la pen pini bangke court tum lang et pen insai et pen la bang so case bangke pini pen bangke ki judlo busin di manang pangdak pon nilitum aphan meeting dulong li pola bangso nang ke khang la penang ke kham ke posi la bangso ake se bangke la dak anang ke lilu nasi constitution article 19(1) along ta clearly talk lo de insam jin pen ke tum hile kaman adok ave la hai ot e pen no pak an partame kang bob hai hui itum la hai hormu en epin pen insam jin pen meeting do tame posi aron alo long ta ke tok indian constitution long ta dasi indian constitution of phantame aman pipon lo la pen churo lo lapenan partame pini niltum labangso aron ka follow potsi baket deng potsi la kangsaya ke hoitum anta aman di potsi niltum ante chok Halpu Hamren Bar Association along Senior Advocate Chinthongan se pen cherap chetudunsi Misen me at pen case to an pijutsi kape jogalam thi thiram ke thengno along lam thi jaipon si important alam la bangso case along niltum kilong pon la bangke permission awe puah pot si alang itu bangke ala rally kepadulong le sita ala case investigation apor ahut ala district administration penjun tu permission pp walu lahaya busuta trial procedure investigation procedure talang itu district administrative authority pen sis polong le la pen ke district administration officer mate district officer administration long klembang pu tumpan mayok sitame mayok aphan sitame alang itu witness hisap pen alang tembi pon pe la pen ke that independent witness bangke kado we evidence on si tek long lapen ke hala police personnel atum hasil lang atum investigation long abangke witness kapin chongpon basi neutrality lang dam pensi koda bangke pini mesen isi adjustment pipon lo pusi lihin det pedampi Hamren pen Daniel Hi Karbing Long Knife